Helo! Mae'n well fed ar hwnnw. Efo nes yma. Efo dodgy barf. Yn iawn. Eidio. Dwi yn mynd i chwarae Congo's Caper. Dwi'n gwybod faint o pobl yn y... pobl actually gwachad rwan, ond dwi'n gwybod... Dwi'n chwarae am y gem yma. Ach, yn... Ond dwi'n mynd o hwn. Efo'r sain yn iawn. Dwi'n... Probabl wedi bod ti'n gwario gormod o shit. Dwi'n mixar fanna, dwi'n mixar y fanna o lanes. Dwi'n me, mae'n poeni fanna. Dwi'n ma Congo's Caper sy'n underrated gem yn y SNES fi'n dweud. Ffordd nes i fewn i'r gem yma oedd VHS back in the day. VHS game or Game Breaker. A o'na neithio o un o levels. A dim each allan fydd un o'r gem. Casual. Mas game, but dwi'n meddwl danodd. Dwi'n wedi goffa nhw. Yn gem sy'n wastad. O gem dwi'n cross-reference lot. Dwi'n rhoi nhw. Dwi'n wedi goffa nhw. So, yn llefydd eraill yn y byd, mae'n cael alw yn Joe a Mac 3, neu Joe Mac 2. It's bach yn nuts, cos Joe Mac ddim efo anime Monkey Boys. A... one player ydw. Congo's Caper dyn ni'n gael. Fel bod to, dwi'n chwarae hwn ar y mister. Yeah. Take that, bad man. Os dwi'n cofio'n iawn, mae difficult hwn jumpio. Yes, man. Na'n so cofio lle mae bod dim ar y board ma gyda fi. Oh, iawn, man. Super Mario.
Mae yna... Sy'n dweud yna, dwi? Oh my god! Out of the way! I want the monkey. Monkey bach gwirion. Weird am y gêm yma ydi... Ah! Cofio beth eisiau. Cofio beth eisiau fe. Dwi'n jump ar ben pobl. Sy'n... Wow! Ah, pam! Hitboxes bach yn iffyn efo. Third party platform ar y SNES, beth ti'n disgwyl? Os efo'r slots na merid mewn y ffordd really specific. Ond iddo, so... Dwi'n dweud ti'n microphone i bach yn isol. O, yndi. Be dwi'n angen newid yma. Limiter fi'n iawn. Limiter fi'n iawn. Output gain. Output. Output. Ooh, what can I was? Output gain. Output gain. Output. Neu... Drio fo'n fanna. Fanna. Mae fanna edrych yn y sweet spot. Os dwi'n yn y chat, ydy efo sign wank, o'ch just dweud Ymrys. Oh, crap. Ond i'n poeni gormod i sign da ar y stream. Oce. God. Oh my god, Ymrys!
Ah! Rwy'n eisiau gymryd y gêm ma yn ysgam. O! Dwi'n mwygio hynna. Hynna'n bollocks. O, ma da. Bod dim yn doable. Tan fydd o ddim. Whoa, okay. O iawn, dwi'n cofio, ti'n gallu bod yn super monkey. Sy'n hel 3 gem coch. Sut dwi wedi hitio fo? Please have any level. Oh my god! Oh, come on. Be dwi wedi wneud yn fan'na? Time to get serious.
Hè? Sut mae hynna? Rhywbeth y rong yna, de. Rhywbeth y rong. Obvs. Okay. Oh my god! Class. Bywyd ola. Dwi'n neud y rong yma. Ooh, okay. Och, een noesen. Sut maen nhw weithio'n hitio fi, weithio ddim? Dwi'n dechrau. Gawch yn y cychwyn. Dwi'n gwybod wan. Go on then, was events. Game yn blant. Dim mal i cachyn. Come on. Ooh.
Cofio hwn yn yr... What? Yeah. Oh, na, dwi eisiau nôl. Oce, hefyd yn ôl. Hefyd yn ôl. Reset. Reset. A parhau efo unwritten rule fi a Morgan yn chwarae. Mae'n cael eisiau save state. No save state. Ond i bai fod yn rhan o'r gêm. What are you doing to my friend? Hell. Techneg specific iawn i math yma levels to take notes. Reit yn cychwyn y gêm. Dwi'n cofio o allan y gem ti angen isgu fod yn super monkey yn gymaint allu hel 3 orb o stio yma. Dysgu gwers fi efo chdi, met. Hey, there's Super Monkey.
That's a supersonic. Oh my god! Top of the world, the bottom. Ooh! Ah, pam eisiau'n coci? Eisiau fi ddim achos oedd yn coci. Yes. Iawn, i'r effin ogof yma. Os dwi'n gwybod be i wneud eisiau. Yes! Dwi'n chwaith da. Dwi'n meddwl dwi'n gwybod beth dwi'n gwneud. Beth?
Yes, man! Did we in the dinosaur? Oh my god. Is dim o gwrdd yna? Ew! Mingen! As long as dwi'n cadw'r super monkey yma. Ah, ti'n mynd i fucking stwff yn dall o'n oes. Wow! Ie, dwi jyst eisiau nes... O, dwi wedi colli'r super monkey fi. Monkey girlfriend fi. Oh my goodness! What? Oh my god. Eto? What? What? Be? O bach. Dechrau ar y pedwer ydyn. Oh my god, beth o fod i neud yma? Ni'n gwybod? Ni'n gwybod sy'n yna? Yn fi ddim yn gorau... Ddim to lladd stwff, so ddim ghosts. Kill us run. Achos. Hey Joe, or Joe Mac.
Ah, nee, hwyr. Ie? Pedwar lefel. Dwi'n cymryd yn y boss levels wedyn, so... 5 lefel dwi'n cymryd sy'n yna. Gabnus, ti ddim yn hel. Trin yn stret. Tri Hwyl a'n coch. Gwyd be di'r O, iawn, oce, mae'n yn resetio fo. Ie, hwnna handi wybod. Dwi'n colli bygyn coch fi. Trick ydi ddim. Mi lladeb. Gyda'r cerddoriaeth yn fawr iawn. Yep. Look at gallu jumpio hyn. Beth?
Well, fydd y boi ma'n ddad. Oce, dwch yma. Tit. Yes! Ti'n fynd i jumpio? Tydd? So. Yes, man! Pro gamer move. Pro gamer. Gamer. Okay, pa goodies i fi heddiw? Emrys. Wel, ti'n ma, dwi'n malu cachu gormod yn y lefel yma. Bai fi hwnna. Ti eisiau super monkey da. Gobeithio fod yr 4 lefel ti'n gallu dewis yn oddach ei gilydd. Yr inconsistency o hitboxes dy'r unig issue. Go. Yes, man. Ah. Great.
Oh, come on. Oedd hwnna wast amser. Ja, du kör. Shit. Mel i cachu gorfod o. Coming over. I've made a jump.
Am dyn un! Oce, dwi'n dechrau gweld y bollocks o Gemau. Mae'n dechrau mynd y bollocks o. O, oce. O'n i'n gwybod! O'n i'n ffocin gwybod! Be nes i? Dim byd. Sut dwi fod i wneud y jump na? Don't lose your... It's a bit top, no? Dwi'n mis i wneud y jump na. Be, dwi'n wneud y wrong.
eisiau'r thing na. Beth ydw? No! Be dwi'n mistu? Dwi'n mistu rhywbeth amlwg yn dod. Be ydw i'n mistu? Sut dwi'n neud y blinking jump na? How could this happen to me? Continue. Ah, fuck off.
Fuck off! Hollol pointless. Hollol pointless fydd hynna. Ideal, nôl o fama. Yr i fel eto fama. Oh my god! Be dwi'n neud yn wrong? Gwybod sy'n ddigwydd yma. Di fucking marw. Fuck off! Fe. Dim ond yn gweithio.
Sut nid the fuck jump na? Oh my god. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Tamam bitmiş olur. Rhaid fi wybod. Casio. Ideal. Dwi'n gael, mi eisiau cheat ti. Cychwyn, o cychwyn. Aswyn. Just, okay. Ga je even hwnna wan fydd. Ydy peth fan da.
Okay. Ah, come on. Yn aros yn super. Hey, be bynnag 'di hynna? Ocê. O, dim y gynta. Ww! Cofyn iawn, hwn di'r un lle ti'n gallu just itio am ages gael bywyda.
Oh my god. Okay, got... Oh, okay, 15 lives. Allai cael hwn fyny at y plyncyn fire pit yma. Stupid. Oh,
Oh, for fuck's sakes, come on! Right, win. Fucking hell. Fuck, hell. Rhywbeth arall. Rhywbeth arall. Roi nôl I hwn. Nôl I hwn. Stwff o hwn. Be sy'n dweud o? Be sydd ddim efo F de? Na chi ddim Liberty of Death. Be Wel, arcade stick fi. Siwr iawn mae'n syniad da di chwarae gêm gwffio ta dwi ar on tilt de. Hwyl yr hwyl. Y chance i'n stad ych chi'n clywed hwn yn mynd yn nuts, ond... Wel, dwi'n eisiau chwarae.
Marvel. Fighter. Wel. Dwi'n reid siwr dwi heb di gorffen hwn. Stream o blaen. Let's have a look. Na, ddo. Oce, ideal. Right, left, down, left. Okay, Street Fighter 3 Alpha. Street Fighter Alpha 3. Street Fighter Alpha 3. O, sto gent go iawn fo. Street Fighter Alpha 3. Okay. Select your character. Select your fighting style. Ryu ydw i fel arfer, ond... Because young girl was fascinated by street fighting. What is a street fighter, she asked. I want to see him and fight him again. I want his answer. She sets off on a journey, new meetings and... ありがとうございました。 Dwi'n chwarae game cwffio eto chwaer mis. It all depends on your skill. Go for broke. Oh, no. Yeah? Okay. Okay. Face it straight. Yeah. Oh no, I was supposed to go to the mall with Kay. Well, that's about Sakura swnio. Yn head canon fi. You can't give it up. Go for it, man. No! You win. Beat 'em up, guys. Triumph or die. Yep.
Perfect. Okay. Oh shit. Hogan ysgol yn erbyn Muay Thai fighter 7 foot. Let's go. Ooh. Ooh, okay. You win. Nobody blink. Triumph or die. Okay. Un credit ar hyn o bryd. Credit. That must have been a real street fight. I could feel it. ありがとうございました。 Could stop this fighting machine. Fucking helicopter on. You can't give it up. Go for it, man. In the face! Kick in the face! You win. It all depends on your skill. Go for pro. Ooh, come on, come on. Oh. Nobody blink. Triumph or die. Ah. You win. I like street fighting better than sparring in rival schools. Game, the rival schools. I Honda. Hogan ysgol yn erbyn professional sumo wrestler. Oh, are you the street fighter? Are you a street fighter, little girl?
You must spar with me just this once. Sure, no sweat. I want to fight you too. Shy smile. It would be great to fight a sumo. Ready, fighters. Go for it, man. Let's party. Go for broke. That was fast. Ah, it's slow. You win! Beat 'em up, guys! Triumph or die! Oh, timing. That's how it's done in the Bronx. What did he say he was going? He mentioned many places. India, Thailand. Dan, the man. Beat 'em up, guys! Triumph or die! You win! Get ready, fighters! Go for it, man! Ah, jeszcze mamy umówę. Oh my god, that was...
Cofio, un mwff. That's it. I wanted a harder fight. Add on. Get ready, fighters. Go for it, man. We have a Jaguar kicks in. Specifically the cael greu. The boy mae'r thing lle chi'n jumpio I ochr. Hwna. Mae hwnna'n lethal. Oh! That's reit convincing yn y computer. It all depends on your skill. Go for broke. Ah, help! Ooh, that. Reit convincing. Reit convincing. Select your character. Select your fighting style. Round 2. Hey, correct, iawn. Hey, come on. Stand up. Face it straight. Ond i'ch chi'n Conquer's Caper gyna ar y SNES. Go for broke. A... Ond o'n i'n stuck ar un bit specific. A nes I golli ta 20 lives ar un bit specific ma. Dwi'n mynd i thamet. Ynddo. So Conquer's Caper SNES. Ni'n mynd reit dda, a dwi'n un bit oedd o jump yn jyst beth i wneud. Select your character. Select your fighting style. So... Os bydd tilt, dwi eisiau game sneath beth i fi mwy. Sef... Hwn.
Okay. Doable. Doable. Face it straight. Hey, come on, stand up. Face it straight. Ah, come on. Ah! KO. Nice. Select your turn. Select your fighting style. Hey, come on, stand up. Face it straight. Bob to, pan dwi'n y bob to. Dwi'n gwybod beth mae'n mynd i wneud. O, sy'n sy'n byth yna? Get out there. Hello. You win. Beat 'em up, guy. Try 'em or die. Oh, fuck off. Eh? Sit. Come on. Get ready, fighters. Go for it, man. One of the legit fighting. Oh shit, it's him. I'm a good bud. Ah, yes. Sauce. Okay, I'll skip a class to fight you again, but only this time to Thailand. Hey, there's somebody who can stop this fighting machine. Yes. Can. Let's party. Go for broke. Sa'i wrth yn camu unrhyw
Gwffio fo wimp, dwi'n gwybod. I don't care. Need to win. Let's party. Go for broke. Am dwi'n methu... O, na. Dwi'n proud. Na, dw. Go win. I like street fighting better than sparring in rival schools. Ryu. Mod i men fi. Ooh. Ryu. Annoying girl. We are in the middle of a ceremony. What have you done to Ryu? I shall test your power. Ryu, kill that young girl. Fucking hell. Go for broke. Ah, okay. Hey, come on, stand up, face it straight. Oh my god. Ah, it's got it. Gwybod beth y rong? Ni'n gwisgo lliw rong. Gwybod lliw iawn dan. Nobody blink. Triumph or die. Ah! Yn pe hwn y diawl. Let's party. Go for broke. Yeah.
Ah, it's the jam man, isn't it? About 2010 Emrys yn sgres be mae'n gweld fan yw. In his prime Emrys yn gweld hyn. O'n galw fi'n boomer. It all depends on your skill. Go for broke. Oh! KO. 9-8. Select your character. Select your fighting style. You can't give it up. Go for it, man. Ah! Oh my god! Oh my... Oh, fi'n gwybod llwn. Oh. Beat 'em up, guys. Try 'em or die. How could this happen to me? 9. Select your character. Select your fighting style. Specs fi sy'n fydrych yna pam. It all depends on your skill. Go for broke. Yes, man. Fuck, allan yn illa. KO. You can't give it up. Go for it, man. Oh my god, Emrys. Dwi'n byg o'n fast. Dwi'n slow. Select your character. Select your fighting style. Dwi'n slow. I'm gonna die the tiger. You can't give it up. Go for it, man. Oh my god, it's in...
Fucking hell. Hwn di'r un. Hwn di'r un. Dwi'n gwybod na hwn di'r un an. Go for broke. Ti'n gael ni? Dwi'n blocio chdi'r diawl. Oh my god. Sut ti'n cael ni... O, 50-50. What the... Come on, come on. Go for it, man. Sut ti'n cael blocio hynna? Dwi'n cael... Iawn, dim byd gwir yna.
Oh my god. Okay, just... Triumph or die! Nothing. Fuck you! Nine. Select your character. Select your fighting style. It all depends on your skill. Go for broke. What? O'n i reit yna, o'n i'n cael bach efo. Okay. Last party. Go for broke. Sut ti'n cael neud stwff? Oh, ti'n cael tech bonus. Ah, hindi. Okay. Nobody blink. Triumph or die. Dwi'n gwybod beth mae'n cael neud a beth o ddim yn cael neud. Dwi'n... Ah, miss. Ah, Dormon. Nine. Select your character. Select your fighting style. You can't give it up. Go for it, man. Ah, ia, ti'n cael neud beth bynnag ti isio it. Okay, dwi'n... O'n i dal nôl, o'n i blocio. O'n i ffucking blocio. You can't give it up. Go for it, man. Ooh, okay.
Oh, shit. You ありがとうございました。 It's showtime. Face it straight. Oh, come on. Don't lose your way. Nice. Select your character. Select your fighting style. Nobody blink. Triumph or die. KO. Stand up. Face it straight. Oh, ta. Nine. Select your character. Select your fighting style. Nobody blink. Triumph or die. Ah, fuck off. Oh, yeah. Hey, come on. Stand up. Face it straight. Points. Points. That's it. How could this happen to me? Nine. Select your character. Select your fighting style. It all depends on your skill. Go for broke. Ah. No. Ah, du gwybod beth sydd yn... You win. Nobody blink. Triumph or die. Oh,
dim jumpio mewn iddo fo, cos... Oh, fuck off! Fuck off! KO! It all depends on your skill. Go for broke. Pam ti gael ennill bob... They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Nice! Select your character. Select your fighting style. Hey, come on! Stand up! Face it straight! Come on! O'n i dal nôl, o'n i dal nôl. It's showtime! Face it straight! It all depends on your skill. Go for broke. Dwi'n ei dim byd gwahanol. No, God! No, God, please, no! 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 Select your fighting style. Beat 'em up, guys. Triumph or die. Sut gys di...
Good one, Emrys. Good one, Emrys. Good one. Nobody blink. Triumph or die. Hynna dwi isio, mwy o hynna dwi isio. Fuck off, ge eisiau chdi fanna. Fuck off! Fuck off! Ti'n ma'n cael hynna? Got this one. Got this one in the bag. I'r gongol na. Y diawl.
Oh, come on. Oh, come on. Sit down on the machine. It's showtime. Face it straight. Not still. Wrong im Rest. Come on. Fuck you! Fuck you! That. Select your fighting style. Beat 'em up, guys. Triumph or die. Fuck it. What the hell? You can't give it up. Go for it, man. Perfect. Nice. Select your character. Select your fighting style. Got this. Got this in the bag. Showtime. Let's go. Face it straight. F off. Just. KO. Beat 'em up, guys. Triumph or die. Macau. Nice. Select your fighting style. Get ready, fighters. Go for it, man.
iddo fo. Select your turn. Select your fighting style. It all depends on your skill. Go for broke. Fuck off. Let's party. Go for broke. Oh, fuck off. Nice. Select your character. Select your fighting style. Hey, come on. Stand up. Face it straight. Oh, dwi di... Yna? Oh. Fuck off! Fuck off! Fuck off! Do. O, bydd o holl onast efo chdi, dyma gael. Nes i, dechrau chwarae Conker's Caper ar SNES. A oedd un jump yna, o'n i'n smith i wneud. Nes i golli ta 20 bywyd yna. Shit. Dyma. Conker's Caper platform yn da ar y SNES a o'n un lle o'n i'n methu jumpio draws. Ti'n golli ta 20-30 o bywyd yna fo a ti'n snapio. O'n i ar tilt. Then ti'n neud hwn, ti'n fflio drwy hwn tan rhaiw a dwi'n methu ennill rhaiw yn hwnnw. So... Go for it, man. A ma... Rhaiw yn gêm yma'n well known yn bod yn cheap. Basically. You can't give it up. Go for it, man. Dwi'n trio cheesio fo.
Dwi'n... Dwi'n dechrau stream o'n gymaint o good mood. A rwan dwi'n really o'n bad mood. Oedd hwn Capers, o'n i'n really enjoyo fo. Ond yna un jump, o'n i eisiau byth i wneud. Eisiau byth i wneud o gwbl. So... Dwi'n beth dwi eisiau gwneud rwan, di stopio chwarae hwn. Ond allai ddim cael 2 failure rwan i'n stream. Ah, fuck. Just that tilt. Huh? Ti'n torri gad chdi do? O, bydd yn cymeriad arall, os y torri gad nhw, ia, maen nhw'n mynd yn dizzy. Ca yw, na, jyst cael ymlaen. Jyst cael ymlaen i bydd ti isio. Huh? Dwi'n newid torri brec chdi? Ah. Oh my god, dwi'n gallu hwnnw. Ti'n cael rhan da fel hyn, a dyn ti'n meddwl hyn, hwn's a bob un cymeriad arall yn y gêm. A... mae boi ma'n... boi o'n nast. Un thing newydd mor gan dal yn y chat, de, ydy, os ydyn reid exclamation mark Hester, de, dwi wedi bod yn gweithio ar rhywbeth newydd. Na, dim space yn efo.
Oh my god. Sbia allan yn unlla. Oh my god. You can't give it up. Go for it, man. Oh, come on. Hang on. This. Oh, nah. That. Hey, come on, stand up. Face it straight. Oh my god! Fucking hell! No, God! No, God, please, no! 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 It's showtime. Face it straight. KO. Hey, come on, stand up. Face it straight. Iawn. Hwn i gol ola fi ar hwn, a wedyn dwi'n mynd nôl i Conquer's Keeper. So mae'n password system ar hwnnw. Dwi yn iwsio. It's showtime. Face it straight. Fucking cunt. Fucking. Fucking. Don't play with cheaters. Do not play with cheaters. Game and cheat, yeah. Gweithio ti down the chat, sorry, gael dangos bach o... Keepers. So, dwi'n meddwl, thing ydyn ni ddewis ydy ennill y gêm pe bynnag ffordd mae'n gadael chdi. So, os mae yna password system yn y gêm, dwi'n derbyn, dwi'n meddwl gorau chwarae fe gyd o'n un go. Dwi'n meddwl bod iwsio'r password yn iawn. Dwi'n gobeithio ti'n cytuno efo fi.
So mae gennych chi intro levels, o dyn mae gennych chi world select. So dwi wedi gwneud intro levels ar y stream yn barod. So fe di ddim nôl i weld hynna. Dwi ddim yn gwneud clwyd amdan. So mynd â fi i... Ama! Wedyn, fe ddangos i chdi wan. Bollocks. O pam dwi'n lwdio hwnnw i fyny. Ie, os... Mae bod yn super monkey... bach yn... Dwi'n rili'n gofyn gorffan hwn hynna, cos... Dwi'n cyrraedd y lle jump na, a fyddai jyst beth i ddweud. Oh, no, no, no. Ba-bum. Bum-bum-bum. Oh, come on! Oh, dwi'n mynd i'n off hwnna, ond dwi'n cofio. O, iawn, nhw'n troi'n ghosts yn lefel yma fyd. Cos, ti'n gwybod? Dwi'n mynd ffordd wrong.
Ond rwy'n defi o'r game tombar PS1. I see it. I see it. Ond Joe Mac 3 ydi hwn, technically. Ond di Joe Mac ddim yn efo. Ond yn y Japan, mae yn gael yn Joe Mac 3, dim ond i Joe Mac 2. Ond sgwyd ddim. Iawn, fama, dwi'n colli lot o bywydau. Yn lladd ghosts. Siarad lle specific, fama, de. Oh, come on! Forma. Oh, ni eisiau'r super jump. Dwi'n mwyn... Iawn, fama. Dwi'n lle i jump yma'n hollol ffain. Dwi'n lle i jump yma hollol ffain. Hwn yn run killer. Os dwi'n cael hwn heddiw, fydda i fyny tan awr man y bore yn gorffen o. Mae yna literal hanner awr gyna ar y stream o fi mythyn i hwn. Byddwch chi'n gweld mae'r gap just rhy hir. Ta be? Hai fi watcha rwy'n neud o. Hai fi watcha rwy'n neud o. Iawn, dwi'n gwatcha rhyw... Dwi'n gwatcha rhyw Russian yn neud y move fan. Oh, nuts, mae'n stuck yn lle. What? Awesome double jump. And a big jump. Oh my god! Iawn. Dwi'n watcha rhyw Russian streamer speed yn yr neud o an. Dwi'n trio neud o fatha fo. Y peth dwi'n gysau yn hen games, de. Bats, de. Bats, ie. A... Fire pits levels.
Sut dwi'n neud o? Dwi'n dal 10 gymaint allai. Beth sy'n anodd amdano fo? Fuck off! They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. You just can't get into it because they would never understand. Rhaid yn y ffordd iawn o'n neud o. Dwi'n mynd yn nuts yn... O, boi mae'n edrych mwy. Sut dwi'n methu neud o? What? Allai'm jympio hwyrach.
Are we? Ah, fuck off. Oh, bits yma. Up. Ah, fuck off. Ah! But some of the marron level yma mewn town i ghosts. So ti'n stuck wedyn. Ideal. You fucking super fucking. Be dwi wedi neud efo yma? Hynna. Okay. Okay. Be di'r odds o fi marw wan? Oh my god! No, God! No, God, please, no! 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 Os ti'n jumpio, os ti'n neud super jump, ti'n hitio to a bwnsio lawr. Be dwi'n neud y rhan? Dwi eisiau gwybod be dwi'n neud y rhan. Mae pob un fideo ar YouTube efo pob jyst yn neud y fath o dweud yn byd. Mae'r bit yma. Dim ghosts. Dwi fo super. Dwi'n meddwl fod o'n doable. Dwi rili ddim yn meddwl fod o'n doable.
Oh my god! Na. Ginita! Oce, dwi'n gwybod fod yn doable. Dos o ma. O, dwi'n gwybod fod yn doable. O. It's really frustrating, yeah. O'n i'n really enjoyo'r game ma. Tan yr un bit yma o'r game. Un beth sy'n handi amdan hwn ydi y password system. So os dwi'n gorffan byd, yn pen fi dwi wedi gorffan y byd. Dwi'n jump reit ar y... For fuck's sake, Cymraeg! Dwi'n bywyd extra'n werth hwnna. So be? Don't care, man. Ond eisiau gorffan y byd yma, dwi. Ysga i gorffan y byd yma? Na, ddim obviously. Ddim obviously. Oce, yna... Mae'r gêm yma mor agos I fod fatha top tier platformer. Mor agos yn dydio ddim. Joio fo. Mae'n...
Os am dda fel hyn sy'n da. Eisiau fi. Oh, this ain't gonna happen. Lle mae'n mynd â fi? Whoa, okay. Ah, okay, no buses. Okay. Dwi'n meddwl planio gorffen o hynna, just dysgu. Os ti'n chat, Morgan, ydy hwn o rhywbeth sy'n diddori chdi? Be? Ddim yn mynd yn flin. Mae... Wel, Alpha 3 yn bollocks, ond... Okay, dwi'n gwybod bod hwn yn doable. Wel, hwn yn doable. So... Mae gan hwn fydd nesa ar y list i fi. So... Hwn fydd gem dolyg fi, dwi'n meddwl. O'n i bai dwi'n gorffen o'n un go. No, o'n i bai. So fi ddim applicable. Why you bullying me? Na. You fucking bitch, why you bullying me? Anyway. Why you bullying me, you fucking noob? Pwysio byd fe. Anyway. Diolch i pobl yn gwachad, neu lyrcio yn y chat. Yeah. Olyg, war ynddi. So, joiwch. Dwi ella am wneud 24 hours stream os nesa. Dwi wedi decidio eto. Unau 26, 27, neu 27, neu 28. Mae o... Dwi'n ystyried wneud 24 hours stream. Byddai'n siarad efo Morgan. Still eisiau get in on the action. Ond 24 hours stream gyntaf yn y Gymraeg. Check off a box. That's going to be something. And, yeah. Ydych chi fo? Bydd arall i ddweud. A welech chi o tro nesa. Ydw i'n cofio pa bwtwm dwi wedi setio fyny sydd wedi orffen hwn. Let's see. Na. O, nes i gofio. Ideal. Diolch yn fawr. Ta.